Ngasisu mahawsagumna mayamgidamagta Sanaleba Story Collection na yamna nungairaba phungawari ama puduna lakjare. Wari asigi maming na manem na pamdaba mayanupa. Wari asibu thabirakpana thoithoibi. Tharo khul adugi oina sel paiba imung amagi masanupini. Khul adugi miyamna sel puba matamda sendoi chauna lauduna sendoi chaba imung amasu oirami. Tharogi mama phasabi thoidok hendokna napal kazaba mi oini. Mapamdadi jara ani suna chaba phanglakpa nate. Adubu magi nupagi yumna ina kaira khunna nungaina leirambana magi hawkhraba punsi adu pungkaw he kauthokre. Nongmagi numini phasabi lai thongmai thali imungda amuk changi mapanda amuk thoi. Mana khurumliba lai ase aduki matik yami. Thamoi sengdrabasu laidi okhak ningi. Adubu mana niriba borsu azaw aram ngaktani. Tharo masamana ipa phana hawalei. Ima ho ima lai khurma loijibo onthong na sukui he pabadi tadro ima pabadi hairaga lai khuram ni sinamitu udro ha namitu tanglabro nang aina lai khuram ni ngai kaurakano haiba natro nangonda niramba borga loina kaire udriba namito thugairaga pelani ai asi hairaga phasabi lai khuramba loituna imungda changkre lai khurum lenina onthong na suyamkre namai namitarabo lao jango ising asaba si ingkrani bema tansu tanmali he nang si okhakti Tharo imungda changlaktuna ising asaba to makhutuna luptuna yengi as onthong na sakre Tharo ising do yena khada puthoktuna mamai di tada tumina phamduna le aduga ngahak leraga imungda changlaktuna phamungda kakhalaga amuk tumi Hai Tharo namai tabu adu kui bro loidribo chango jakhumda insang seman ba yarulo Tharo mamana kawbadu tari tai adubu khumde phasabi ngangna insang du sumasana semjare ngahak leraba tungda cha ising thongba loire Tharo phamungdagi hawlaktuna Ima chak loiraba natro thiraga charuro leihorabani ai asai phawda chaluge napa halani cha ising thiraga pijaramu asi haiduna phasabi soroklomda sumlai laikai gi mausing khara leptuna leirambadu ubada phasabi parpap sangsinduna kaidori none noibo mau amana wari sum tawrambani ise bu katai chapidoino ho noita da dusune ngasi se magi mataw amana sel pukhibani adu thauruni haidana hek chakhraba adane sing khaibinaba ising maising honbinaba leite haidana mi amata yengluge na tawbani ne ise adu dine ai takbirage tu adagi lambi masa ama chumna chakhribase asida sang konthong mari subada punsiba kawba nupa masa ama leibani mawande hek hango adum yarakani hoi adudi changukhige noi wari tawram khoko asi haiduna phajabido punsibagi yumda lai aduga sumangda leptuna kana legene yumsibo haiduna kawi punsiba mina kawba makhol amatai haiduna thogli kana hangbibano somda lekhatpiro hoi nang natro punsiba hairibasibo asi haina phajabi punsiba khoigi yum leiriba ma ongdo koilei leiduna hek yengi aduga mangolda kakhatuna fami Punsiba ikaiba phawi phajabigi maongduda wadi ngangda leptuna le ibungwa nangbo akhoida mateng pangba khara lakpa yagadro nangi ne sel thumatik chana pini nangna tawgada haiba bunya ising maising hwanba singnung khaiba phautak bachatba asimangaida thabak silau thenuda aphang su nayumgi phaklang sisu loina horine tawribasibo Punsiba khumpham khangde ngangliba wangang sangang la oi haiba sungam dagum daw hoima yani lakshage adudine yum khangwa oina chalura sido hauze ima adudi ai amtalo shilukhige ngahakta phambiramo asi hairaga punsiba loishinduna thogle chalasira ima law chalasi asamna phajabina punsiba bo yumgi thaba inkhang sunaba purei Yum yorba matung nangi mingdu bu punsiba haiba natro sese
ꯁꯤꯡꯁꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯎ ꯊꯥꯡꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯠ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯎꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯖꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯈꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯡꯗꯤ ꯈꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯐꯖꯕꯤ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯁꯣꯛꯑꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯆꯥꯏꯌꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯖꯒꯠꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯩꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯉꯁꯤꯈꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯧꯗꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ इसिंग खितंग थक्निंगबसि फावबदा हेक थक्प फंगदे तौरिसि नमिदांग वाइरम ओइरकले पुनसिबा मोइगी इमुंगदुदा चटलगे हाइना कौथोप फावबा हेक तनबा हाइबदु ओइरे कौदबदि यारोइ खंदुना तन्न तन्न कौइ फजबि इमुंगदगी थोलक्तुना नंगबु लोइरबो सेलना कया पियोबा हयेंसु nganta लाकदबनिको इमा सेल हाइगी हेक तौबगा फजबिना से लुपा कुनसि लौरो थबक वाबा नतबनिना चलो चलो पुनसिबा कैसु हाइबा ngamda नोंथादुना तुमिना थोलक्ले तसेंगनमक्ति तौरिबा थबक मयामदुदा सेलदि खरे यामना पिफम थोकपने अदुबु पिथोकनिंगदबि फजबिनी हौना लजत खंगदबगी हौनासा अदुम हेक तौइ लेकाइगी मीनसु चीरबा मतमदा सेल पुबा फंगबगी अदु लोइनरबा हाइबदुनी पुनसिबा युमदा हलक्ले मागी ममा असोनबी तरुबीगा मोय अनिखक तरक तरक लेजबनी मसा हलकपदुदा हाइरे इमागी बुंगा नंगबु कदाइदा चलुरिबनुने इमादसु हाइरमदे इमा कईगी मपानदा थोलैनो इमुंगदा अदुम गाइरमबा याद्रो लाव जंगलसे अई चाकसु थोंलागे नंगबु कदाइदा चलुरिनो हाइबनीने इमा अई ममिंग खंगदी ngasai nupi ama lai aduga thabak amada tawir la haina hairpada chalubani ibungo isa se na haina sing mapung phana tamhangadaba matam sida isa se thabak suhale ima bu na abasida khara thuna pharabadi isa se waroi dabani ko mapi ira hektili ima kapira सिदी नपा ओइना पोपगी तौदे यादबने इमा ना इबु पोदुना पमदुना चाउनबो योगले नचाना अमु इमागी सेवा तौगदबने इमागी अवाटबा खुदिंग नचाना लोइना थुंगनखिनी इबुंगो सिनानिको मीना मचा नुपा पोपा तानरिबा इमागी दे इचा लेरिङै अवाटबा हाइबदु लेते पुनसिबा अखांग कनबगी हौनसा पीदी तहलकते अवाब नुंगाइतब वा हाइरुरबदे हेना नुंगाइररोय खना कारण ngang हौरे इमा सुमांग कुमैगी वारी मालकतौरे तो असिबा लाइरबगी वारीदो इसा लाइरजरसु तानिंगदेबा अहिना खलिसा नुंगाइबा गाक्तनी थीदा मसिदे इमा इंसांग सेंबिगी थोंग थोंग अस इमा अय दुम तौगे हरगा इमा वानेबा असे थानसिदा फमो अदुगा ngayo ngahak leraba tu cha ising saraduna punsiba amade magi mama tarubi nungaina tumli asumna ahinga simasu hawkre nonga lakpa matamni punsiba nganna hawatuna maning maya sengli tarubi di hiptuna leiri punsiba sangaktuna ima hawalodana thenge ahoy hoy hawalagi ima se kokhara ngawba sida hawatabani sakheना पुनसिबा पुनसिबा इताव थबक फबो ज्ञान तावा ज्ञानेश्वर इतब्रो पुनसिबा सु फथगले कनानो सुमांगदा कोइलाव लावरिबा अंगावबदुबो चंगो चंगो हेरा अदुदि हाइनुदा तप तप फुदत अमगा चखिनिको कई लेगे पाथौ अकनबना लेंगै सिबो ओ लेरांग सतपा थिरुसे लोसिलो अयुक सिदा नंगदि लेइदे केदौदेबा नोइ इजनगी लाइ खुरुमबैरो याव ngang he masi ngang li ne na chum bam ta su yaw de hawgolo ko sum phamale phagi roi haise hawgolo par ima gi sakti thong bo saghen ta rubi gi nak ta changak tuna ima na ba khara farabo itaw se asai faw da chatmina ruge ahoi chaluro punsibana hai pakta ba haiba saghen tholo la
이마도 마사 ngamdabane khadangdo yam thadarano ai goina ngangnasilo punsibagi khudangdu tapai aduga lo ngai khoi ma da hairam kige manam ganamdri nangthom hoi hoi hairam punsiba mama da thabak chetluge hairam laga tholei saghen saktiba chalaslo hai khadangja somda lao onare nang chalido ingele khoi dana tronang chalise nate baw kadi suanga hangda khai chakige tawine awanglonggi pakpi khoiram dane sase aise e kaino e de se ai haigi munata isorna nangi su ai gi su thamoi ani ani ni pireise khangedana kaino aisibo angang yam oine chawdu waliba adubro thamoi amana isa isa da pire thamoi amana mangonda adugi aigi thamoi duga chanaba thibada nupi yam koibe wani mi koiningdana koibe nati aigi thamoi ama lembado adu thini aisi phajari ni warise swaida dum thupsan bi yarabani nangdo sakto phajabaduda pamure hatpadi happy eroi ariba mingthol phangdoraba nangi na tawtambe yade aidi hek tamlubada aisune ariba tadoini asumna saghen amadi punsiba katu karanta ningangnariba ngai hak leraba matang punsiba amadi saghen su halakle punsiba sa ising thongduna mama ga chak saminaba loiduna phajabi khoida thabak tawba amuk lai ngasidi phajabi leiramdre tharo tu thoglei nanglo imana punsiba haibado mani wakhanda khali masak ifa phasakhai tawri sengune ta punsiba kaurage aingondagidi khara halamgadaba male ahoi kau kaishu kaide tharo imungda phat changki aduga taptaba makai kesilaga mapanda tholei punsiba da kauri amu ta punsiba ising thause ising di thabu thanginde da yarni ta punsiba kainom haigena yagadro kaino hayo yadobo oiradi yage horen ta punsiba ni yumda chatpado ai salakninge yabra nangdi kedogo laktoiba kona matang chabada lao ngasidi la anugo mama phawani na masaji phawini chawuna fadoi reba punsiba thapak tu thuna yangna loiseli mayumda prap lai pakhang ne na mabuke phatrino laki hairubagi hotana chengkhre punsiba yumda halaktuna imungi thabak tawbiya ba khara tawsili aduga magi ka da phamlingai saghendo amung lai koino yasungla kansdong paisleisina nayum khangdraba chak charam daisida chap chana lakoi wani nangisa kina thinjilakani yana manam sidi nushine nga thongo male kai dinu he nangso manam di fazana khangbai wani ne laira bai khoina bu kai chane ge chamthoni chamthong law charose aduga khadang do chak to ga punna thadarase is manam sina kai de ekhoi maningi ta de bo khoi gi yum sanga bani kaino mati taramani phagi daw bani da ahaw ga chaning de acham boina chaningi chap chare punsiba amadi saghen changmina rakle aduga nok nok to namuna muna chaminai thida makhoi ani sidi makhoi ani gi matau si uraga anabaga ga loini hit kawi saghen nakhoi gi di ima pabung di ana ayek yaudaba natro hoi ma yaudi nabaga sangdi moi khanaringe da hoi am nok naruno khaki khana sanu koino hayeng wai nang na di khit ma hendoini asumna makhoi ahumadu nok minari charo charo oktrasu chagamna leidi ima hapake asumna ahinga simasu hokre nongalaba matamni punsiba phajabi khoida thabak suba amung lai ibungo nang laklabra ahoi ma lakjari ngasidi keki thabak tawino ngasidi ai thabak ama chathokadaba ado nangi thabak haibu izanupi se mahisang phauda thenbiu mapana nungti gi thenbibani adu ngasidi mapa do masa khara nungai traba male aduna nang nang hak thiluso nang halaga amang sangse amukta sindoklam yum sangba oina punsiba khangtal hektal mana hainadaba thabak ngakta hairakpaduda sawsu sawningba phawi adubu kaisu haidre tumina leire moi pabung chanaba tawrage matam se thenki dawre
Tharosu thogli. Ima, horen aina halakpaga yumda leiramuko. Hoi hoi. Adu nang ngasidi mangonda ne ngahak thinbiyu haikrabani. Matam naga phatabani na natongda sabadu nungaiti. Nang natalaga nang ngasidi saluranu. Kaidino. Aidi monda nungairi kansida. Kataidagi taana mukashilesibo. Lepa yare ngasidi chataba yade. Wakhanda harauba amaga loinana. Yani tabun sibada thilalage. Ima noi thabak sakadabado phajana chathouro thengkhrani. Ho phare phare. Punsiba isa se phajana thinbiramu. Aduga par phalaga. Aina haiba thabak singdo tawramo. Ai thu eko. Hoi ima. Tharo pirol season ma loiraduna. Ta punsiba ai loire chanaba tawrase. Baba ai salukhige. Jibana. Ibungo nang nara nasunje thindok toisa. Hoi babu. Oh, phajana chalo. Ngasidi babungsi isa khara nungaite. Aduna ibungo nang hak thindok piyur. Seliba phisiga othoknu su ikai ga dawrida. Ngasidi dawsidi yadre. Mangda hui thi urame haisidi swaida mang phaunare ho manja puphata aina lake haibaga chenkhibo kai khalino chalasidana akhino mi tawisi moi muse matamiko nangna khalida ai loi uba phangi ko chalasila wakhanda aremba thadaurano ai nungsida ai khangi ai ga satmina dawren harauri da ai su khangi ko asumna konthong mapa helakli Tharodu nofet tawsi sinupa se masak na masak phajariba nupi koi bazalo tapun siba khumdene ho tapun siba kidorogi chan isan kawrakano sawrakani he mathanda murum soli lukham sida khupang ne thajinba adudi kai kawaino Tharo haina tum kawrasu yabadubu ado tapun siba ai kaino mata hangena kaino hango tapun sibagi khangnaba leisabiga leibra kaiba chajat ngangluk tori simi se ko khundo muga hankini se punsiba amadi Tharo mahai tampham sanga do yorakle punsiba kaisu haida halake tawi tapun siba horen su lawbula uko hoi lake chalage ko lehoro koksa pinanga chapda budi ga loi mangkhre ithanda dungai ne jatke Tharo punsiba na chatkhiba do yengduna nokhe tawna lehawi ichanna mi diya de ko masak phajaba nupa naga thilai ko yai masak su phajai nupa su ya mali nangi am chani mani adum yabani tawro nang nangam jabi thakta aikhoina ama phau phangdi kadai degi phangni nang dia libi sana oiringai da aidi ko na ahal oira kan dalem doini yare ko changasila matam yori khare yengla de yare nangak to pai batare Jibana Ibungo nang laklabra hoi babu punsiba amang sanglom dalai aina tawdoi thabuk sibo kaino atei di thaba haira di fai sidi aibo mi oina udabaga chapmani da wakhal khalna khana punsiba mami to isilaga amang sangadabu sengdoi ngai hak lerba matang punsiba Tharo lawba amuk lai Tharo su punsiba pu ngai duna leirami law chalasiduna ngasai degi ta punsiba ngai bada khwang si tek tawri teoida mi ngai hak tang ngai bada khwang ti haiba aita khidri wari gi wani da sum phajahan bagi wani te oi te aso yumban khangrasu ta punsiba leisidi punsiba khumde michi na phat yengai Mani yenglibado Tharogi mamaga Tharogado masak manabra sono chubadi manai khanbagi yenglibani yenglakano he nasak ipa phajake aina yengladi pakchado mata mani be mana kaino mata mani de kishwaide nangonda nate asuna Tharo amadi punsiba lakminare nakhoi laklabro phare ado ibungo nangi selse lawrose nang siyum hanba thengkhrani sel do thapseli kaya no hai pasu khaide punsiba sel do lokseli aduga sel do phaktok laga yengluba matamda lupa kuntra oirami kharadi hafaningi mathamoida haibadi ngamdre
ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯀꯟꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯇꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇ ꯄꯤꯔꯛꯎꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨꯅ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ 이붕어 이마 kaisu tauroida nangna pangpada hek pakhatle machada munna yengjai humang marik singduna machagi laibak tapakkodu phiji duna taithok pire ima wani nakhudu thangalakano aisu wade ima su kuina na bayade amai bagi nakta chanaba tausi asamna amai bagi manakta lakle amai bana thina cheri Karino anaba sibu nakhoina su kuina khangjilaga thamliba sibu karino asidi aina phanbada khara wana thulagani osamaiba yaragadi imagi anaba se amukta phanbiwa sakya changani osamaiba asi haraga punsibana amaiba aduda khuru kunduna khurumi aigidi imana tana kana su leite aigi imabu phatanungda thonbigano amaiba pisakna ho phare phare ngasigidi pangna batawro hidak ama piraki matam se su thengle hayeng ayu anganbada amukla asi hairaduna mana masingna semba hidak ama patra amada haplaga puthore sese ngasigidi asina pangnar ayo samaiba ado seldi kaya thamjaramo haibano ngasigidi piram lagano hayeng do lupa chahum thorang tawro thuna phana bokhonasi ayo samaiba asumna hidak adu purakduna mama bu khut samlaga mayum tamna lai ibungo nangdi kadai dagi selna ima bu layeng kadawriba ima kari mata khangano selgi damaktadi aina thabak suba chaliba imung adugi yumburembi ado yamna phai mangonda haibada soidina pirakani adugi damakta waganoima anaba hinjanabani yum siyorakle mama bu phamungda tamna hipta handuna ima pothaba yabra yengo hidak siso khar thakchilo ai inbige punsiba mama gi nakte phamduna ahingduma makeup kakla ama oisindana lei nongalakpa amam angal sinarakpa matamdani punsiba phajabi khoigi yamda lai ine tabro ine thong ta hangbiyo ine tharo nungte yahau thengna hagoli adubu mapalda mi amana kaurakpagi makhol aduna makeup thole aduga makhol adu tabada ta punsibagi khonjeni punsibagi khonjelni khangba ngamlakpada thuk hagwaduna mapalda hathu hatu chenthore aduga thong hangdore masamana ifa phana adubu tharo masak thiba nupi amadi natte tharo masamana pharabasu adumdi phajai ta punsiba nangsa mangda urami aduga mangda ibani sa nuksinarami aduga nangna taibangda asmaina aibu unaba lakpasa as ayamna harawe as tharo nangi fagida matangam chade ini lebra ayam thure ini ado kaino mata haige amukta kokthopiro imada aikhoi ni sinuksine haige hairo kokthorake ima punsiba tumina leire wa amata makha tadre ta punsiba imadi haudu uba yaroye yam saurakani ye tumba thugai rubagi ta punsiba na haining bado aingonda tum haibiyo imado selkita haige dogone aikhoi imado yam kana na hore adugine as selgi oira ta punsiba selbu kayano seldi yamna yame lupa chahumne o ta punsiba mi hakta ngairamo ai puthorage tharo hathu amuk jangkre aduga selong thore aduga punsiba dapi ta punsiba se sida leire se ima do phapna bala yengbiu ko wa labasu aingonda dum hairo ima na bada seba phasna tobiu ko punsiba ikai nungsi yanana maithong adu lukthase harau basu phawi tharo yam nugai jare ado ayam chuluki asi hairam naga sel adu lauduna mayumda hathu lai aduga mamabu oza mai bagi manakta amuk puri aduga oza mai bana lai sonti son tawduna
Hidak langthak kaya amasu pirakhi. Asumna anabu yenglaba tungda yumda halakli. Punsiba magi kada changlaktuna phamungduda hipthai. Karaidagino khangdaba ihul ama thamoida phaurai. Manglal amada ngahak tauri. Wakhal tarakpada amuk khanjai. Isagi phibam yengdana awangba tha lamuba yaponteda. Nongalaba tung punsiba amuk thabak lai. Ta punsiba thabak laabo. Ado ngasidi ayi parikya namitni. Nang manggol amata piyaroidro. Oh, fazana nangna khangba makai amata sithadana iramo. Mai pa poiro. Ta punsibagi wahaido aroibada kaino ma hafaningbani. Adubu hairakte. Kayo hai hapo haibano. Iyai ta punsiba kaiso hairano. Lao thingai chalase. Punsiba amadi tharo hainaruba yaudana amana amagi awabu ubiba thamoi masa khangnabana tapna tapna nungsinaba hore. Nong mameragi purnima numini punsiba amadi tharo masa masa yanaduna chela ami. Tarubi mamau lakpada yamna haraujai aduba ina kaira khunba imungi masani tabada tarubi ipaiba amadi poklami. Nongalaga pau I hanbada phazabina tathi tathi chaira ami. Pau hanba chaluba ahalsing adasu mai hauna saunarami. Phazabi hobe hobe laktuna pusibagi yumda lan taurare. Upai lektraba tarubi mana piba poi khanna ningthina haijai phazabida. Imause horen chanabigi matong ina. Cha ising pizaraga thinjarage. Ibema saubiranu kaidobage. Marai bakta tamlambanani. Karigi laibak Isagi laibak sibu laira khapau sangsida lena bro. Noi gumba chara talaga. Nongmo nonggi apang apangba thabak suba noida. Phazabi aina harau harauna isa thajarakani khaliro ha. Punsiba wangang bangamda mamada khumluranu haibagi matagumna tawri. Tarubi masada yengduna tumina laikrai. Tanjang asida tharo mamada khumlei. Aigi punsigi apamba aina laidauba isana nungsijaba mi khanjabada. Imana thingbiriba asibu karigino. Imana pamjaba ina khunba imungda imadi leiraba natro. Aigi apambada imana yepigano. Phazabi mangolda senkhalakduna tharogi mamaida khupakna kanna thajali. Hai nangbu laira sudanaba mamma majasna laiwaga tawkhrabran he. Namagi sinthakta adangna khumliba se. Lao sasi. Lawo lairaba phaglang ningkhairaba yumsida leiraga. Napunsido marek mahau thoktana lelage haibra nang. Tharogi laibakta thiliba chandolado mamana muthali. Karigi chando asi haiduna tharobo khadang paiduna pukhirami. Tharo su kamna kamna kaisu haijaba ngamda adumak chetkre. Tarubi mathamoi sokna haire. Imausi pukhre ibungo. Punsiba kaisu khumda tumina leptuna lei. Namidangi matam oirakle. Punsiba mangol gidari da tumina famli. Ngaihak su pukning nungsina mapi ira chele. Adubu punsiba mapi adu phattai thoi. Magi kada changaktuna hipthai. Matam su thingzilakle mi pumbatumna himnaba matam oirabani. Misik mirau khalta draba hinga sida tharo tumina chele. Mangol da leptuna kauri. Ima ta punsiba thong hango. Punsiba tumba yadana leibana tharo na kawudu tarami. Punsiba pu hawatuna thong hangdore. Tharo athengbasida lao sango noi ma khoina thirakadaba male. Punsiba na mama bu kauri. Tharo su imungda changlakle manemda kamna kamna haijare. Ima ai yumsida leijake. Ai da punsibu yamna nungsiye ima. Tharo kakonu se kashidore. Ibungo se imau se puduna noi ani chengkro. Sida sum leirabadi yararoi. Ibema se chanaba taw. Asi haiduna mamauna selu illunaba phi phane khara upudagi sadoktuna yomsinbire. Mongpak makhada thamliba seldubu sadoktuna ase imauga matam khara lapna leiringai selse sijina. Punsiba mama bu hundok lamgani khanbada ima ei kamai jateno. Ima dina sasungamte. Ima thado maga ei chaloi. Lakshana awabu khuding ei lantheng ima. Imagi bunga lantheng naba haibase aigi mi haiba hangana khumba yadaba haiba laine nangbo hayeng punsi supa nangi imung manung ohewadori banine
Moisu sauningduna tawribani. Se, imana haiba illo. Ibungo, ibema, lao, laining tawlay mareng kurumlamo. Punsiba amadi tharo thamoy sengna yumdubu koliba laining tawlay marembu kurumlamlaga thogle. Makoy anima, mamada makong sokna kurumle. Ima, namawgi haktakta, ima bu wale. Namaw na sida lagpakan, seba pangjagi ko ima. Ima so, ana ayak yaudana laybiram ko. Tarubi masa mamaw nungsina konbiduna. Nakok pawba ziktana, sida amuk halaw ko. Hay na kok tamanam nambiduna. Salo. Asuna punsiba amadi tharo chengkre. Nonga labatong pasabi amuk laktuna. Nganglam labatong da, machari laytabani na upay laytana amuk hankre. Asum na madam karahaw krabatong. Tharo, ngasidi imado mangdaurame. Ibani na sida kuina litaro gumse. Yamsa na batorose. Nang bukay kalige. Aiso, ima matanda leho bato nungaiti. Salase. Ado, yung gimina amo ay bupatok labadi. Ahal kaiso, sawa papam dito eda. Ibani na mapam asida layra ibasa. Karadi kuire. Pare, namit afaba mayeng laga yamsa na batorose. Dalag asida. Tharogi mama phajabi adu kanna nare haiba paw ama hairi. Ibema tharo nangi imado noibu sauraroi. Haujikti noi se yumda hannaba to. Yada yadragana aigi yumse noigi se yumni. Hek lau isa sidi. Punsiba amadi tharo khudaktuda posai tasali. Yumda hannaba haiduna. Asumna khulladuda amu halakle. Punsiba amadi tharo makhoigi konthong aduda changai. Tarubi masa mamuk changakpada ubada harau na chenthore. Imau laedana ngaikho ima mai oke. Asi haiduna mai sukhale. Masa mamaubu harau opiduna changminarakle. Asumna punsiba nasu tharo ado mapamda chatnaba mamada hanglami. Tarubi nasu harau na haire. Ibema wasu waram lagani lamsang lakpagi. Adubone imasu masangamde hairabanina. Yumda chanaba taw. Sese, cha khara lairibani asi hamna jatho. Lam lagani. Noi lakani khangdabana imana di haphautre. Asumna tharo amadi punsiba tharo gi mapamda lakminare. Phajabi mangol de hiptuna lairami. Hana na tringe matamdadi makhau pongna nganglambi phajabi. Ngasidi wakhan tarakpagumna machaga maya nupaga bu kaure. Punsiba mamada khurumi. Tharo so mama mapada khurumi. Tasengna makti tharo gi mapaji bandi adum phabani. Adubu magi nupina tawba thabakta ngangba ngamjadabagini. Jiban so harau punsiba gi lengjumda pup thai. Nungaire. Ngasidi isaga ima ka amuk halakpase. Asumna harau wari wadai tawre. Thengsilakle haiduna tharo so mamada haire. Ima hayeng amuk laage. Yamda ima sumatanda lehawe. Chalagi ko. Ibema, nanembu luna daw ko. Imagi seba amang nikana. Ahoy ima. Ima, baba, ako'y chalukige. Hayeng nga tan lagjarage. Asum na yumda moy anido halakli. Tharogi mama mapana harau tawrakpado tarubi da tamjay. Tarubi harau na momon tawjay. Anabadi kamayna tahorige ibema. Kaisi thoidokpadi tawdida ima khara pharame ado ima ai sak thonglage kai hinjang jasige adudi nga oina jasidana ai lerage leiro thongdarage imauna yumsida ahan oina thongba chakto ima hauna sathoage leiro ibu asumna makhoi ahom do harau tayamna chakto thongba loiba ngairi nungaire ngasidi ima ningsaba khuding thongle sidaidi ima su thado arai hinjang manam sina marol am nushiriba loshiloni nangbo loidawre ngahak ngayo asi hairaga iben imoinugi chakat peloiraba tungda magi chak pukham maduda chak thire ibe manangse mosu moli hewoiba chakla me hairaga sum no fetawle mi kaino ngasaidagi imause makhut lepte ne
ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯔꯥ ꯄꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯤꯗ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯐꯠ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯝꯇ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯊꯔꯣ ꯄꯨꯈꯝꯗꯨ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥ ꯃꯇꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯟꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯠꯅ ꯆꯥꯔꯅꯣꯕ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯧꯅ ꯑꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯇꯉꯧ ꯇꯉꯧꯕꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯟꯕꯤꯒꯦꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯊꯔꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯄꯛꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯊꯔꯣ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯧꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯕꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨꯔꯣ ꯑꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯛꯇꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯦꯀꯣ ꯆꯥꯔꯣ ꯆꯥꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯧꯅ ꯏꯟꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯇꯥꯂꯛꯁꯤꯗ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯔꯣꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯅꯁꯨ ꯊꯔꯣꯕꯨ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ